How do you feel finishing early today? Tough. Do you hot day? Do you stop at the gerai to minum? All of it. Three gerais, three stopovers. Makan in the gerai ya. Just drink. Ada tiga gerai. Come, we go over there. You sit down there lah. Huh? Oh, sure. Ini kan. Oh. Ini dia. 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 Ini dia.